Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz üzere daha önce bir kuluçka makinesi aldık ve bu kuluçka makinesiyle 4 defa civciv çıkımı aldık. Ama bir sorunumuz vardı. Şöyle göstereyim. Bizim kuluçka makinemizin viyolü tavuk yumurtasına göre ayarlanmış. Firmayı aradık. Dedi ki biz bıldırcın viyolü istiyoruz. Yani buna yeteri kadar yumurta koyamıyoruz. Hatta şöyle dönme esnasında yumurtalardan bazıları aşağı düştü. Bizim için sıkıntı oldu. Ama firma bunun için bıldırcın viyolü üretilmediğini söyledi. Bizim için çok sıkıntılı bir durum oldu bu. Şimdi öyle olunca biz de karar verdik. Kendimiz bir bıldırcın viyolü aparatı yapalım. Daha önce metalden yaptım ama metal çok hoş durmadı. İşte sıcakta eğilmeler oldu veya işte paslandı vesaire rutubetten dolayı. Şimdi ben de şöyle bir malzeme kontraplaktan kestiğim malzemeyle bıldırcın viyol yapmayı deneyeceğim. İnşallah daha fazla yumurtadan çıkım alabileceğiz.
Bıldırcın viyollerimizi tamamladık. Daha önce 32 yumurta koyabildiğimiz bir makinamız varken artık 56 yumurta koyabileceğimiz bir makinamız var. Yani bu ne demek? Daha fazla civciv alabileceğiz demek. Daha faydalı videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın.